C'est bon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kwezi watukufu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaye ya huwarakaniyo, mzidungu, harumwa ze ya omrengo ika haki, ndunge na secrétaire général wa ministère, mwana Masinani. Ridje rishuhudie wadjau, omlapvo amini, wahe mahakimu mfukare, wapvehwa kirasmi hunu Ndzuwani wadja fanya hazi. Zindrongo muhimu harumwa entsi hatru. Hapvo ko usiku unu, wana unu, terwa djondjeza, wakimavuka wadjondjeza. Apvo zila président de la République hamba, yamba ingénieur na plan namna iyo. Donc, haina usiku, udjo husha, wake mwana, yatula ndziani, namna ya udjitsaha. Harumwa edjiha iyo, ngamdjuwa ukaya, rangu entsi yahatru, yarenga uhuru, ngasina maha 48. Leo handani wakafanya formation. Ne formation inu, ibala ndrongo mbili. Ibala e droit ohada, ribala e tronc commun, ya droit, hama ni namna wananyao, wazee hao, hama Dani, hama Zuber 2, Zuber 1, hama Furetano, washinda pvanu. Wawe ohada ngwesomao mabukuni. Ili wadje adapter niyo. Sha wanu, wana wanu waisomo, ho likoli, ngwadjo waitrie ndziani. Hada, rizamba uka zinu ntsi 17, zikao, ikantso mkontsi watru unu, oma organisation du droit des affaires en Afrique. Ye nukta ya pvili, inu ngedjibwe mahutadjio muhimu ya raisi wa daula. No mtsoshi une mahakama yahatru. Heni Sami uzamba ukaya, kapvatsi ntsi duniani paro kubali uke mahakama nga umema. Apvo kotsi za majuzi wandru watsehe, uke kanga mshindano na Sinani, tsi mshindini Sinani, sha mtsome mahakama kadja kiri mo Sinani atsulwa yafa. Na iyo bumba la kibinadamu. Ye nukta ya pvili inu ngamwisitsi ndo yaku. Hapvo kao, baada si mdjulana, so Komori sontsi pia. Rengo kabalaye, edawa kedjapvira ndro, baba la procureur, baba la procureur, baba la juge, baba la, non, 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 tsi nde namna iyo. Wandru wanu walapva amini. He isi ya Mnyezi Mungu. Wandru warenge Mnyezi Mungu shahidi. Wandru wamba izo wadjo mfanya ne zango zadungana na hakimu. Ye nukta ya raru. Ngaridjo mboshila marahaba raisi wa daula ne sirikali yahahe. Warishangira harumwa ze ndrongo zinu. Na ne AFD. Ika AFD ndo wandru wa financer ye formation yinu. Rangu le shindo la handani, wandru 20, wesa wakati. Rangu ma greffier udja mahakimu, wakati lo nunu nga mahakimu 20. Wanazioni mahakimu 20, wadunge formation ya pvili, na ma greffier 20, izo tsi ndrongo ntiti hata. Ze maharaba izo tsena ripvosheleye ye tribunal ya hunu Mtsamdu. Inamna yendesao, inamna yerengao. Nane mndrongo warirenga, si sirikali wana djabani. Pvale kaula lirikia ma Moroni, mana Moroni juzi kama waziri wa ntsu washashi. Shauli ho mbaza ze hanyo kanuna mndru ronga ho tangweni. Wo tsi djami mimi na secrétaire général, sha mna bugu. Rambe ukaya, ze ndrongo zindrongo muhimu, Monsieur le Président Fretan. Zindrongo muhimu nyi ma procureur. Zindrongo muhimu nyi wananyasi mlo pvanu. Hapvo koze azma rilo nizo, baada ngariformo ma magistrat usiku, nge ladhimuo, riwane. Ne twabia ya ukaya, randzi indépendance yatru ngasina maha 48, ye mahakama tsoka Mtsamdu ya Ndzuwani, na Moroni na Fomboni bahi. Nge ladhimu ala kulli hal, yatsengele Domoni, yatsengele Mtsamdu, aya, yatsengele Sima, yatsengele Fumbuni, yatsengele Mitsamihuli, yatsengele Kwambani, yatsengele Numashiwa, hakadha, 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 hakadha. Ngamdjo timizi. Ndo ukaya ye mfumo tsi djao, amfikiri, so secrétaire général, ngamdjo enda Mwali, hapvo ko Mwali, iho, ze ndrongo zika, ndziro wakumana kwadjaka mahakimu, waka kwadjaka utosha, hapvo mndru aka juge, aka chef wa juridiction, hadi haka hakimu hunu, wenge, ngamdjo enda Mwali tsena mfumo tsi, kabla Mwenyezi Mungu apvendze, kabla hetsumu, sha wananya wabakisha, wende walapve amini inu, ili ze ndrongo zahe mahakama yahatru zindje ndziani. Karina umduwazani, kwezi mahakimu wa ntsi yahatru, mana ze mbio rendao, ndo ukaya wandru ikao ngwao harimwa ze behewa za maperizo zahatru, wandru waori si duwaduwaze, mana wala wanadamu, zitrendwa wafanya, sho wanadamu, nde mana kange ladhimu ze hukuma za udungana Ndo mdjo uyenshi wao, zitrendziane, shizo ndrongo ka zilo zamba, apvo ndo utimizi, ripvoshelee presse marahaba, mwadja pvanu, kaya, mdjo kaka mdja, na pvo ze ndrongo zika zidjo djulwa, she mana zidjo djulwa, na pvo zambwao. Sha ngapvo nukutwa mana na ndzo ndo dini sitsindihe, na pvo karirenge mahakimu 20. Apvo karitsina haki ya uka karikana karome mahuissier. Karitsina haki ya uka karome manotaire. Na pvo huissier mdzima, ukona washashi wandru waili wa mkalandziza. Notaire mdzima, ukona washashi wandru waili. Kama Mnyezi Mungu, tafadhali, Ngazidja ngiyo, so afwan, wala juzi ye barua ya Ngazidja, wafanya concours, harumwa maavoka ya 70 waka wa postuler, haze saka ja toro, sha mdru kangwa duka wendji. Apvo ila chômage, ye mwa ye daula, ila feuille de route warinika, haswa nde wizara he mahakama, no usilamu, ne zahaba, ne za wandru hazi, ne droits de l'homme, ngasi fanyo hazi, sawa sawa, ne ziwizara wananyasi. Ine mana konga ramba ukaya, wakati lono unu, kadjadjo duwaza ya affaire islamique, mono ka, za toka wantsi pia na sina warudungane, harumwa ye djahazi ka ulo rapasha yinu, wala afa minkum. Ce matin, on est venu témoigner et assister d'une manière occulte, d'une manière oculaire, la prestation de serment des nouveaux magistrats. Ces magistrats ont participé à une formation de 2 ans de double cursus. Cursus Wada, premier cursus, le droit Wada, et le deuxième cursus, le droit, le tronc commun du droit en général. Parce que le Wada, vous n'êtes pas sans savoir que nous faisons partie, nous sommes parmi les pères fondateurs de l'OHADA, cette organisation pour l'harmonisation des droits des affaires en Afrique, et de surcroît, toutes les entreprises comoriennes sont logées au fichier national, comme au fichier régional, parce qu'il y a un fichier à Motsa, il y a un fichier à Moroni, il y a un fichier à Fomboni, coiffé par le fichier national OHADA. Et si vous voulez, n'est-ce pas, vous renseigner sur une entreprise comorienne, vous allez sur le fichier national OHADA, ou bien une entreprise ivoirienne ou camerounaise, vous allez sur le fichier national OHADA à travers ces différents pays. Et la connectivité, la connexion entre le fichier OHADA et la DGID, c'est-à-dire la Direction Générale des Impôts, a permis d'augmenter l'assiette fiscale. Parce que là, le gouvernement, surtout l'administration fiscale, a une vue d'ensemble des entreprises qui émergent dans notre pays. Ça, c'est un point. Un deuxième point très important, c'est que ces nouveaux magistrats ont eu la fierté d'être formés sur notre pays. Et ça, c'est la volonté du chef de l'État et de son gouvernement sur le PDCI, le plan de développement intérimaire, puisé du plan Comores émergent 2030. C'est une fierté, mais aussi un honneur, parce que 20 magistrats formés sur place, par le biais du gouvernement et l'appui technique et financier de l'AFD, donc de l'ambassade de France, et c'est une aubaine pour nous. La première génération vient de s'installer et s'installe progressivement, puisque nous irons à Mohéli le samedi prochain. Et la deuxième génération a repris les cours, a débuté ses cours au mois de janvier, ce qui est aussi une aubaine. Donc, nous estimons que, en matière de ressources humaines et en matière de logistique, nous sommes sur la bonne voie, puisque, au-delà de décentraliser notre justice, pour que les tribunaux vacillent, augmentent dans les différents, d'organiser prenne son relais. Parce que le chef de l'État, le gouvernement et tous les Comoriens croient bien que il n'y aura pas d'investissement dans notre pays s'il n'y a pas une justice équitable. De ce fait, nous remercions le tribunal de Mutsamudu, la cour d'appel et les différents 20 magistrats. Là, nous allons augmenter au moins une quinzaine d'huissiers, 10 notaires, ce qui propice la création d'emplois et qui répond à l'équation un jeune, un emploi. Parce qu'on n'a pas dit qu'on va pas recruter tout le monde au niveau de la fonction publique. Mais imaginez un huissier. Un huissier qui va tout faire. Il y aura au moins deux assistants. Ça, c'est du boulot. un avocat remercier le barreau de Moroni du concours qu'il a effectué là, les mois derniers, et on attend incessamment les résultats. Et nous appelons à ce que le barreau de Mutsa, n'est-ce pas, soit actif comme les autres barreaux, le barreau de Mohéli, et pour que, n'est-ce pas, la justice joue son rôle qui est de protéger le citoyen, le justiciable. Il faut que le justiciable se sente, n'est-ce pas, en sécurité par notre justice. J'allais finir pour remercier la presse, remercier le gouvernement, au premier rang, son Excellence le Président de la République, de cette lignée, de cette ligne, de cette direction tracée pour notre justice. Et ce n'est pas fini, parce que nous essayons de donner les moyens nécessaires pour que gain de cause soit obtenu. Et nous n'oublierons jamais ceux qui sont dans les maisons d'arrêt, en moyens, mais aussi en formation et en équipement et tout ce qui va de pair pour que le droit soit respecté. Je vous remercie.